Ani médecin, tsidjo subutu mhulabiye, eka ri warantsi tranquille, harumwa ufanye namna ufanya hazi la kutaki. Mtru amba ngedjo udjuha dans un mois ou dans deux mois, sha ngedjo udjuha. Hata baiki kapvatsi chirurgien. Baiki kapvatsi chirurgien. E lapitali ngedjo shinda idjuha. Apvo nge, apvasa ni kulali, ze ndrongoo zinu nge lazimu mfanye izo mdjuwa ze matswanzi. Ina mdru ko lapitali kutso trouble, na mpare, eka haramu mtowe. Ile lapitali yende. Vraiment, c'est la solution la plus sage. Sinon, wewe ndo udja, yadjia watu la panique, ze ndrongoo zinu ze. Onge mimi yo nemba constat naona, ntsudjuwa, yeye, sha rangu naona mndru asubutu amba ngu kabila lapitali Fumbuni, angu mndru na amu swafi ne mbavu. Ake mna lapitali ndziyo, apvo nge, mimi mwana mshe wa windi vraiment, na nimrendre hommage, mbavu yashinda afanya, hindri yabaki ulo yapvo, udeziwa, ukulwa nuhantsi. Na mimi ndjaparo ishaka, mimi ntsudjuwa, mimi ntsodo amba kana baye mwishe ndi uliyo. Omwe kangina problème, bese ngudjo téléphone Salima, wa téléphone Laila, yambe we mdzadze wa ingi mwadi dja untsushira na mtrete, na biye téléphone. Mtsi baba. Wale wani sirikali. Mikataba. Kartsi mba hindru, mikataba ngasi. Ema pesa ngasi. Chirurgien, anesthésiste. Abona mtoto ya. Chirurgien, anesthésiste, na infirmier tsena wa rinka wa yo, wa la, wa Infirmier de bloc ou infirmier de bloc? Hein? Donc, infirmier de bloc. Wala infirmier de bloc, ntsoso son bloc. Uzihosa, djoko djo uzirange, djoko djo ya, même aider, eka kapvatsi aider opérateur, djo aider opérateur yafanye opération. Ça, c'est un infirmier spécialisé. C'est pas la même chose. À la fin, ça, ya. Voilà, car par on a, les, ce qu'on a là, les gens, ri annoncer, on va bien, des problèmes za bloc. Halafu ridécide kana ridje, wamba kana uri kodjo djira ini sebani leo, sababu abu, nabi abu kari udjo djo tekeleze za, c'est vrai. Tsimweleza ukana, hadisa ho lopitali inu, yo tsi ya leo, yo tsi ya djana, ini saya suenda ridiscute. Na, ngasina pepe, na, kariona na ngasina directeur, na ministre de la santé, na sima docteur Suararo, rikawana, Muhoma, Salimu, nami na Bwaye. Rihadisa zihadisi za lopitali, e chirurgien wa toujours wa demandé wa chirurgien anesthésiste parce que izo kweli sisi ni mdru kwa udja usiku yadje yatekeleze ndrongoo. Sha kartsi yapvo en permanence. Ça veut dire que vos urgences, il y en a pas d'occupé. Izo programme réglé, wandru wadjo kwa hudja, ridjeli programme kana ngadjo kwa opérer siku kadha. Izo consultation djo kwa dja rifanya. Sha lopitali ilo na bloc, il faut pas que chirurgien généraliste yake yapvo, yadofanya izo opération, heni siku, pvatsu sisi djeri appui. Sinon, apvo bloc kena paro henda. Na iyo bloc ilo yapvo ya Samilo, ilo na zilongo pia pvo. Inga wana longo wana détail kwa lazima wana wafanye, sha iyo détail za hopitali. Za consommable, donc ila mdja una djau, sha izo hopitali. Sha en gros, il faut que les chirurgiens yake yapvo en permanence, ba yake yadjo ka pvo du lundi au vendredi, parce qu'on peut pas aussi demander à une personne, ilo na famille, ilo na wangu. Kana yake yapvo 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Ça, c'est impossible. Udjo ka pvo du lundi au vendredi, samedi udjo enda zenda uni famille. Mais samedi ngapvo mdru adjina udjo ka ukaya pvo, adjo ka wassurer za saya pva. Donc, on s'est attendu comme ça. Halafu ridemande directeur de cabinet. Kama ngasina lopitali, pvo, médecin, kadja recruté wa ne fonction publique. Katsina poste budgétaire. Donc, yeye, e lopitali tso utiamba hindru, ilo na ma contractuels pia, e lopitali ila ngona que des contractuels, watso ma fonctionnaires, iyo kena paro nda usoni, kena paro heya parce que ni, ba bitiki djondjo lopitali, wadjo ladhimu warenge walekeze lopitali, wa ulezi wa lopitali, wandzi warenge wanike docteur, wanike sage-femme, wanike infirmier. Donc, première chose à faire pour désengorger, pour aider l'hôpital, il faut médecin ulo yapvo yakane poste budgétaire. Iyo ndiyo handani, eza pvili, ikana ma sage-femme wayi. A maternité. Maternité, ketsu henu. Maternité, cela dit, voilà. Mimi tata mbia, Suria, kuna Suria, comme nde chef wa lopitali, kutsina droit wa ufanya, wa urengo risque, na ungo nda prison. Parce que accouchement, ni ma sage-femme watsu affecté, yani ma sage-femme contractuel, watsu na statut ya fonctionnaire, kwa, ça veut dire, kwatsi reconnu. Ngwao reconnu kwa parce que ngwao na diplôme. Sha ya wapve handu, wala wandru wafanya ma contractuel, walo mwa l'hôpital, wa négocier na l'hôpital, wafanya hazi. Sha kwatsina statut officiel mahala. Ça veut dire kama ule ngapvo problème, mndru ngudjo enda washitaki. Et la personne udjo washitaki udjo kana trombe kana mi tsizalisha ni mndru bahi, sha ndjalizalisha ni mndru na statut. Bien sûr, na suriya kadjadjo subuti azifanye, mais ni mama, kadjadjo lazimu maternité ile ibulwa, wandru wabulwa wa accoucher. Ikana ma sage-femme waili, e mdzima, wadje commissaire tsi muziwani, hadja hamrengeliza. Nasi ngasina madhwamana hunu, mimi siza, mamona udanga wa pvanu bo directeur, ngazi ni pvanu nyi madhwamana wa bulu hadju. Mpermettre izo. Nizishiya kamdjafanya ndrongo. No iyo tsi normal kana rikana sage-femme, mndru adjina djamrenge na sage-femme yaka affecté wa Fumbuni. Ule na statut ya fonctionnaire, ulipva ni fonction publique. Yari yadjiarengwa Fumbuni, yenze uziwani pve kumwenye wakeba. Ya wa pvili, uwo hasa nge ula la retraite. Uwo Fatima Liani. One major, katsurenga garde parce que nge mndru hazi, ye hudja kotasi, hafanya, a donné des instructions, hende zahe. Donc, ça veut dire que vos équipes de garde zilala, ukapvata ta sage-femme ulalo, ulo fonctionnaire. Ça, c'est pas normal. Na mwende maarufu, eni garde, il faut pas que ma sage-femme d'État walona, wale fonction publique, wale ma contractuel, wadja wawasaidie. Sha na ma contractuel katsina droit urenga garde, parce que katsina statut. Donc, l'hôpital katsina ma sage-femme ma fonctionnaire, katsina ma infirmier ma fonctionnaire, wa fonctionnaire comme ça. Donc, wa wandru walinda uma, udu bandjemba, accouchement, haumba ndrongo, walipvwa. Sheka kapvatsi, apvo kwana hudja. Donc, ça veut dire qu'apvo il y a des jours, il y a pas de garde, parce que kapvatsi wandru personnel, kwadja hundre na wili wahadja, parce que kwadjalipvwa. Donc, eka l'hôpital ngiyo heli, le karina paro nda usoni. Donc, apvo iza handani, pour avoir une maternité, il faut avoir des sages-femmes qui prennent des gardes. Donc, il faut au minimum, au minimum, on aura quatre sages-femmes. Maintenant, à défaut, na tsukana beki waili walo officiel. Apvo nge ma contractuel wala wadjo wasaidie. Il faut rikane ma infirmier. Au moins wake waili. Ça, c'est le minimum. Chacun wadjo kane maternité, watsike sage-femme, watsike infirmier, alors juste ma contractuel, walo négocier. Leo ngaridja ono, leo karidja hundre na wili ba karitsu hudja, karidja lipvwa, ngasina 6 mois, karidja lipvwa. Ema pesa ngandjo nda. Kapvatsi ma médecin wafanya hazi. Kapvatsi ma sage-femme wadjo wafanya ze consultation. Kwatsu, wa wandru juste wadjo de garde. Na mwa maternité, faut pas que ma sage-femme de jour wafanye ze consultation, il faut appeler ma sage-femme de garde. Mais on n'a même pas ça. On n'a même pas le minimum wafanye ze garde. Eza saya, dja rusaidiwa échographie tsaidiwa. Dja imimi. Les pièces, ilazimu ikomandwa manga idja. Hata pvaha kapvatsi solution. Kapvatsi solution kana wandru washandjiwa écho indro djina, kapvatsi solution kana wandru wa pièce ihulwa, na iyo écho nde iko rapporté à l'hôpital, parce que échographie ngefanyilwao à 5000 francs. Donc si beke mimi niyo kurumia écho yo hamiche, eni samedi. Sha, eka pvwadja mndru wasaya udjo mndru fanya ze écho pendant la semaine, idjo ka ndjema, maintenant à défaut. Baike kapvatsi mndru sha au moins, ne suka yapvo samedi ndjo hudja, idje hundre kana kondo fanya, donc, wandru walo wa mwezi ni pia, ubali wambile wadjo wafanye écho ula. Ça, au moins, ça rapporte, ça fait rentrer un peu d'argent à l'hôpital. Sha écho yo imenye hata pvasa karitsudjua suite, yapvo mpaka de temps en temps, nibale écho portatif yahangu nidje nisaidie, sha ntsina udjo ndo ibale ni samedi, parce que mze yangu yambi, amro tsidjo imenya pvangu tsidjimenyele sha. Donc, apvo mibale ni 15e jour. Donc, du coup, waditsela. Kwa ngetongeza wale waka kwadja hika kapvatsi écho, mais halafu kapvatsi mapesa ndjao l'hôpital. Donc ça, c'est des problèmes pratiques ko ilazimu wandru wa régler. Et en plus, ye major wa médecine, mimi tsimwono, tsimwambia ukana, kena ukiri, uke major, parce que leo ke médecin nguroho, e major ndo kobaki. Eka e major nguroho ngondo harumwa formation, Moroni, parce que inu uparwa wende ula duba. Hana baka ntsina udjua nifanye, na nilifo nifanye hama ndo wandru, ça veut dire, il faut pvaheli ado huza zindru, na pvalangi hazino lapitali yapvo, zinu kwezo pia kazina hela. Bon, il faut qu'on ait une solution, parce que yo juzi, tsiko lapitali, tsimwono yapvo, hamba ukana wandru walo hunu pia na mndru nge namna, na ndrongo wa heba vunga, mndru kone kana ndrongo wa heba vunga. Nge yapvo ye lapitali nge jumla. Assalamu alaikum. Nendo shukuriya ze juhudi za Monsieur le maire. Na dawu yafanya rende mwando ridjihundre pvanu. Ya pvili ndo shukuriya pvo dirkabu ya hunika pvanu. Ngwadjo djailiya zeno udjo hamba pvanu yapvo zishiliwa no wenyi waka préfet nge pvanu tsena. Pvanu wo eza rahatsi pvanu ndazinu, monsieur le directeur. Na izo rizamba juzi, ka pvanu, kena ukiri kaka raonana, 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 ahundra ya solution ya heyo lapitali. Pvanu juzi raonana pvanu kwezi, Ba ishe ze ika hudja he corona. Sha, he namna rafanya dje ze ndrongoo zo zifanywa ndazini. Wele sha tsokesa baada rahadisi juzi, sha rifanya namna ka ngaridhwaminishao nusu ya wandru pvanu, wende warifanyie tabwith. Eze problème zilo lapitali, wa proposer piste ya solution, ridje rione namna ndo kwa ujibu mahutadjio yao. Halafu rifanya kazi ndrongoo soka verbal helinu. Soka verbal, waka ngaridjo shisio, ngaridjo shaizo hama wandru ambao habari za mdji. Sha rinika wakati, rende rafanye document. E document, yo ufanya ye diagnostic yahe lapitali, yonese ze causes zaheze problèmes zilo lapitali, waonese proposition za solution yahe lapitali. Sha yo ndizo ngetsaho wahundre, wadjinike nafasi, wadjinike nafasi. No ye nafasi katsubidi, niko nafasi nyindji wahundra solution yeze problèmes zile. Oka izo problèmes ena mndru nguzidjuo. Apvo kapvanda ukaudziro, sha ibaki, ha taratibu hindri, wandru wadje usiku, ridje rikentsi pvanu, rambe ze problèmes nde zinu, bo monsieur le préfet, bo monsieur le maire, ngarihurumiao monsieur le directeur de cabinet, uritsahishe solution heze problèmes zinu. Rimnike document. Sha ika ramba helinu, riroha, apvo ramba helinu riroha. Sha, epvanu idjoka ujustifier ze problèmes zilo harumwa lapitali ya Fumbuni hindri, djoka utsongesa zende zabilwa usoni mwa ye madhwamana. Donc, docteur Nailat, zinu wahamba izo, ndizo za lazimu rizambe pvanu. Et c'est bien. Sha narizi consigner mbapvi hanu. Narizi consigner mbapvi hanu, hata tsizamba juzi ka ngebidi rifanye assise yahe santé ya hunu Mbadjini. Apvo karifanye assise iyo, rifanye document yo, rimremeteni, rikentsi rido mlindani. Apvo rifanye izo ridjo udjailiwa. Izo radjo tsaha rirendjeze pvanu, monsieur le directeur. Pvala rirumwa pvanu. Apvatru rirumwa, ndo mwanashe watru, docteur Ismail. Rimnika hazi yadja rifanyie. Ridjo handza rinike mbapvi izo yamba ka, izo ramruma. Rimwishiliye, yarambiye izo yafanya. Opvahanu yarudia, baanda yapvo, ridje rirudi, riparane. Rambe apvaha ze ndrongoo ngizo ha namna nyindrwadji, na rifanye ze ndrongoo e taratibu inu. Hama nde namna za proposiwa pvanu. Hauka ze problèmes za lapitali sontsi pia ngarizidjuao. Sha cette fois-ci, narinike wandru, warirecenser. Sha iyo dja pvanu, ridjo ka apvaha kapvatsi politique nyindji, ukontsi urishiliye. Apvaha e tabu iliyo, enu katira hadja randzo rambe ndrongoo kamtsubulia, e matwabibu wamba zi habari, sha e politique ngutsongo tsaha ritsodo huishiliya. E kama udo politique dja sisi madoktera rikantsi rihushiliye. Sha cette fois-ci rinike nafasi, rinike nafasi urishiliye, uishe izo ridjo uhambiya. Sha itsoka ye politique ritsodo ishiya, izo nyinyi mdjo urambiya. Izo mwananyasi Yusufa, docteur Yusufa, possible ya ukamba se harengwa au dépourvu. Nde mana mbusi yadju hata waho yashemeza. Sha ika nyi sirikali mwende muhadisi nda nyi naye, ha namna ya uyelewa kapvanga djo ka ufanya ndrongoo fulani. Yambo se, ate doktera wa hunu hatsu djo fanya heliyo, kamumdzubia ndrongoo za heliyo. Donc, ze ndrongoo nazo nda ha taratibu. Nda ha taratibu mwende mwendo, mkentsi, mwelezeni baka na heli. Kamna ureleza kutsudjo lapitali, rahana docteur Mboreha, rahana docteur Nailati, rahana docteur Nasuria, ketsi msomiseni, izo mtso udjua. Donc, rirume, ridje rihuredjeze. Donc, iyo radjo handza monsieur le maire. Kwezi, rinike Ismaila. Hau ula mndru mora mruma, yarambiye. Baanda yapvo, kangasina ndrongoo za hwedjeza, ridje apvaha naredjeze sha. Katsonga djo ganye wakati, roro hapva, ngaridjo ruhana ndrongoo djo ka consistant kwezi. Assalamu alaikum. طيب، السلام عليكم. وعليكم السلام. إسماعيل أحمد رشاد. ونسيت الوسط. كان يعني، première fois، كان سمع تشنغي. Donc, wahu hama ndanyi, wazee wahangu, wadzadze wahangu, wanashe wahangu, nde promotion zahangu. Parce que docteur Mbarani sene, wahemba. Fa, za kweli, ngasina problème Komori. Ngasina problème Komori, ukayi Komori heli ya kantsi, kantsi na ikatsina mbani kwa infrastructure. Ngasina problème ya infrastructure. Pia, harumwa ze domaine pia. Haukaya, yani, ministère de la santé, lengi yo pvala, ila tumba ila, wandru, wapveho, wala, ma leader, wafanye hazi, Sisi ze lapitali ridjo ko uwaruma ukana wafanye ze ndrongoo zinu. Ikao ubidi ukana harumwa ze lapitali, au avant ze lapitali, ukana ngasina ordre de médecin. Uke hazi yahao, warenge ma médecin, warenge ma paramètres, wakentsi waforme, wakodjuma waforme, he politique, neze protocole za he daula ya Komori, uke ele ndzima yake hindri, yake à jour, zila hazi hindri. Allô. Katika kujifanya. Tayi. Erreur yadjiri. Abo, erreur administrative en général. Leo ukana, ngamdjo kupasa uka harimwa ye état uyo, kapvatsi plan. Au ye plan nge pale hale ngiyo faible, au ngiyo na manque zindji hama, harimwa ye plan iyo. Itali ngapvo djiri erreur administrative. Harimwa erreur administrative, yahana suite, we have suite yani. 3P. Harimwa erreur administrative ya mwana nde plan. Ye pvanu ngarendo ndaho. Ye vision hindri. Ye objectif hindri. Ye mission. Ye mission yahatru hindri. Ye sasa tuangalie activité. Neze initiative, que ze initiative ziko déterminer, ze intrants. Mzivumbuo izo ka rikautsaha ressources humaines, rikautsaha lapitali fulani, lapitali nge bidi ukana i description ya weekend ngo fulani. Fa, montsi, kabili erami neze plan, e plan kazitsi. E plan nge parahani, plan national de la santé nge parahani hawo. She ye plan he lapitali ya Fumbuni ngiyo ndaho. Ye plan ya lapitali ya Uziwani, au ze postes de santé zilo hunu hindri. Ha langue ya Kikomori, ya Kimbadjini, ya Kifumbuni pvanu, ya Kipani hata. Yaani, tsikeni wangu kukutsa zila, sha ndrongoo zikahindri, idjo kanyangu. Tayi, hauka iyo plan iyo, ndidjo kotsongesa, sisi ridjo mahala, ridjo ko mbilie shano shahatru. Tayi, ile ya mwando, ya pvili. Karura ngarimwa ze lapitali zahatru, karina, karidjahana zo hambwa hanywani, ndizo docteur akozambao, ndizo manuel de procédure. Yaani procedures. Karidjahana izo. Nitsokaya mimi tsi affecté mi médecin, nitsokaya nifanye hazi, nenzangu, wala paramédecin yafanye hazi, yenzahe. Sha meno docteur akoza, ye statut yahe, ndrongoo hindri wala yapasa weye we uzifanye par jour. Eka kudjazifanya, ika ubidi ufanye ndrongoo hindri. Tani, ngatukana mwe, ye pe ya raru nde hindri. Ye ze sanction de pénalité. Il faut. Médecin hadja, ngofanya hazi fulani, sha eka riuparisa harumwa mwambo, ngwawena pénalité fulani. Eka riuparisa ukana, udjusamba hinu fulani, ngwena pénalité fulani. Ngaridjo upara tengwe fulani, mndru fulani ngaridjo urumia, ya hurenga zo ndrongoo fulani. Iyo nde manière dunia yende, yendao. سمي القلوب قلبا لأنه يتقلب. Ye miyo yahatru inu, yo upara qalb, hauka hindri sa hindri, ukadjuma hindri, ukadjuma usha. Fa, tsika utsano tsoka iyo nde bango kwa vungu harumwa ye lapitali ya Fumbuni, amfikiri ukana, ili ri traiter problème iyo, il faut wake plan, il faut wake manière, au, ya he procédure, wala kuli wake hindri, pénalité, zidjo définissé pia, niveau administratif, ne niveau hindri, executive. Wandru watsirendzi, rangu no mwangoju, yedjo kobwele goba, ngudjo kolibwa sanga, ngudjo koliba sanga. Yedjo kobe madjaya, yedjo kondjo, ye sage-femme, ye tsidjindru zontsi pia. Eka ulo ngali docteur Nailati, we should have ya, ke wandru wani, ke waziri tsawala, ke wangu tsawala. Harumwa ze lapitali, rahana manière mbili, na ndraru, wandru forme wanadamu, wandru kofanya hazi harumwa lapitali. Asina ma fonctionnaire, État, she État, eka rwambia apva kangaritsaho ma fonctionnaire watsanu, ngiyo impossible kwa Paris. Na kubaliana. Tayi, nafanye système wa contrat, wo contractuel pvanu. Sha wola médecin chef, awe awe lapitali nge irwa, we djoko djiri, harumwa mndru wola. Yo, narishilo ngire, izen ndzia izo, alhamdulillah. She bakisha toujours nge définir ne mzima, au djwe hazi yahe kwa mbele. Pvanga mfikiri uka iyo, ndo kina rumeza nongora ka uzamba pvanu, she iyo ntsuko ira uka iyo ndo point ya mwiso mwayandisa, sha mbe djo harumwa ze nongo ma Docteur Salimu ya wakuwarume siku ila. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ngasi hunu, harumwa ntsi ya Mbadjini, uka ntsi ya Mbadjini, bavu la Mbadjini lilo kurahana Mwali kamili. Pvanga mfikiri ukaya harumwa ntsi ya Mbadjini waruma, nda simame tsa ulo hunu. Sha avant yapvo rikana initiative. Alhamdulillah, initiative iyo réforme au plus à 100 personnes. Harumwa ye covid inu, khasatan e standard precaution. Yaani, e précaution standard. Ifasiri hindri? Kabla angalia, harumwa ze médias zilo hunu, wade wa covid uwo ngodjao hasibabu nde mbuwa, nde hanywa, ndo mhono, zo ntsi pia transmission, yabidi mwoso mhono. Apvo le djimbo, wandru pia, ale traitement, wandru mika chloroquine, hydroxychloroquine, azithromycin. Ze ndrongoo izo nde, izo wandru wazamba. Sha le question tsalinu. Ye niveau, ukapvanga ngami na mbaba hangu nge mwade ho dahoni. Ye mdru uwo, ha langi ya kihatru, ya kimbadjini. Ya kidahoni, ya kipvani la mbaba hangu mze lale. Ngadjo ko kadji. Ili awalo pvala nishinde nimzie, ukatsa koshinda ukapvaha, au nge bidi nimbehe samba. Apvaha rizambao, nge bidi rimbehe, sha iko bidi ya pvihwanda, bidi ya peshe gari ndani. Nge bidi u sisi, ridjuwe sisi zo sisi rifanyao, izo ndazi. Ize précaution standard, rangu ndo hoso omhono. Rangu ndo déplacer mwade. Rangu ndo kana apvahe mwade. Rimdéplacer hwenda hula. Riko bidi ripve nguo hindri. Ndrongoo zindji razamba. Fa izo précaution standard, imana leo la infection. Ndone mwade, itsilindjie mimi ndjo ko mwangalia, yatsirengo wade ula, hau tsambaza, harumwa lela daho, yatsirengo wade ula, hasonti hamika mdru wasaya, namnadje. Fa il faut ze ndrongoo izo, on va zidjuwa. Fa riforme wa ma agent au plus à 100 personnes. Sha problème, même agent wao toujours. Namnadje manière inu ndjo koshinda riwaparise wandru wao, warishinde rihundre hindri, rihundre ila impact raka walinda, madamu karisa rwaforme. Tayib. Ize ndrongoo izo za kweli hazi kidjaka nyangu, ukana hazi iyo, ridja kuangalia ukana, ili rende hata rivote budget. Ili hazi ifanyishihe ze initiative ndraru izo, initiative ya mwando, initiative ya intrant, ze intrant. Nge bidi ridjuwe ze lapitali zahatru. Ye état ya apvaha, ye situation actuelle, iparihaniho apvaha. Harumwa ze lapitali zahatru. Ngasina, yaani, manque ya ressources hindri. Humaines wandru wanga. Ngasina bouteilles za oxygène zilonga. Ha bahati mi bo, monsieur le directeur, ye problème rilo nayo, harumwa Mbadjini unu kamili, Mwenyezi Mungu aripvwene shari, kwa mdru djusano wade unu, uka karitsina hata bouteille ndzima ya dja ya oxygène. Kwenda hundrabo. Karitsina. Au plus à 100 000 ya population, karitsina bouteille ndzima ya oxygène. Yaani angalia apvaha ngasina mwade ulo na acute respiratory distress syndrome, yaani, ngena pneumonie, ngena ine covid, ngono. Baye wadjilize ndrongoo izo, nge bidi, ushashi ukarunda oxygène, ukena kwa mtraité. Shendo toka ino msolaje, ado shida hindri. Yarwa mwe phase hypoxia, yaani, le oxygène ntsashi. Yo harumwa Mbadjini unu kamili karitsina. Ngasina problème zindji, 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 zindji. Ba, ili ridjuwe ze intrant izo, nge bidi ridje harumwa ze lapitali, yaani lapitali wadjiri étude ya kweli, rikene données za kweli, ridjuwe ukana ngasina population cible fulani, ngasina indicateur fulani, ili ridjuwe mesurer la hindri, ila hazi hatru. Fa en bref, ili ripréparer dossier. E dossier iyo, rione uka mwantsi kaubidi ikane résumé. Kaubidi ikane organigramme, bureau. Tayib, ikaubidi fanya introduction, na ze introduction izo, ngebidi ze intrants zo ntsi pia zitulwa apvo, wadjiri interprétation heli ndzima yao, rikubaliane uka ngarifanyo hezi heli inu, au ngamlindo nyi ma médecin, nyi ma wazee wahangu, nyontsi pia ridje kentsi pvanu, rikubaliane uka ehazi nda inu, eka karidja ifanya, ngaridjo pénaliser wadje, nezo zontsi pia. Tayib, ngebidi tsena ridjuwe ze analyse quadrilatérale. Yeze points forts rilo nizo he. Alhamdulillah, ngasina. Rabbi, alhamdulillah. Kabla ngaruma pvavuyasa, kuna uparisa wandru wa, ngodjo kurumwa ze fikira zahangu zo ndjema, sha kwatsina mbapvi hanu zo zamba. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, mi ya mwana ukayo hazi nkuu, ka monsieur le maire, monsieur le préfet, directeur, dircab, pia zontsi pia, na nyontsi pia, rikantsi ukana, alhamdulillah, karitsina mbapvi hanu ho zambi pia. Yo neema, wallahi. Iyo neema wa Komori wa Mbadjini. Yo neema. Fa, ndo ukana yo point fort. E wandru wasaya wadjotsaha hazi, hazi zifanywa wanga. Ngo wendji. Juzi tukantsi pvanu, monsieur le dircab, riparisa ukana Mbadjini unu wadja magari, magari yao, heni bala siyo ya. ya madji, isiyo zila, zilo na pompe zila, au plus wabala na hindri, na sabuni, wakaurinika. Wapvo hama lawo bidi weshiliye, ye midji tsena. Ngebidi wezi, zo pe hindri, zo point fort. Nga, yeze point faible, rilo nizo hindri, ngebidi wezi déterminer. Izo mzamba pvanu. Yeze opportunité rilo nizo hindri. Ye ze menaces, kaya zinu katsari fanye no honi. Ile ni zima ko sile ni retraite. Pai. Après, sa iyo ngaridjo hudja, nangaliye ze problèmes prioritaires. Ze problèmes prioritaires, rilo nizo pvanu zo ndraru. Ngazidjo groupe hama ngo ndraru. Na rizungule zo ntsi pvanu zo ndraru. Kende hele dunia iliyo ni ze ndraru izo. E problème ya mwando ngasina problème ya intrant en qualité. Yaani, docteur, ok, parce que docteur, she docteur ule mdru kudja fanya hazi izo sura mwambia. Ngasina problème ya intrant, he ressource, ya masa ze meubles, ze fourniture, eni zizo zakobidi ziko lopitali. Yes, te tole yakobidi iko lopitali. Neze ngo za sasa, mle zo lopitali no ntsi pia, izo hindri, neze ressources yakobidi ila hazi ifanye hazi. Ila hazi ifanyishihe. Iyo nde problème ya mwando. Ye problème ya pvili ngasina problème ya éducation continue. Ka, samahani, uka sisi wa Komori, ika mdru hawende likoli hasoma, pvale diplôme hadja, pvale hasomo pia, zanu mo pvale kasomo mahindru tsena. Karidjahana namna ukana, wadjiri hindri, wadjiri ukana, wadjiri recycle, yaani wadjiri réhabilitation, au wendjezilwa information za nyumeni. Sha madama mwana dja pvanu, apvo mimi connais tout. Ndani kwamba nini, hao. Ango djo pia. Pvezi djiri ni décision ngadjo roha nayi. Apvo ila communication, ngedjo ka ukambi, izo ntsika. Lidhalik, madama mathalan kwamba na zinu tsizo zidja, zinu ngo za nyumeni za hadja. Namnadje wadjo djiri communication yahatru sontsi pia, ha niveau yahatru sontsi pia, zanu ngoridjo zibalia, wontsi, amana na ma docteur hamba, bakana, eka ntso vote budget, apvo ngari mtunishilia, ndolo wontsi, rizibale zizo wontsi pia, se uri djamwe niveau ya wandru fulani, wandru wazibale helila, hama ne namna sisi hindri, rahamba, emakalima yala sisi rahamba, ndeko bidi ya mwasulini, li president ngwe. Ba iyo nde problème ya pvili rilo nayo karitsina système ya continuous professional medical education. Yaani, formation ilo hindri, yo continue. Ye ba hindri ya raru, neza nungezo zamba, ndo zamba, sha tsidjibu swafi Docteur Salim, baanda ya zamba juzi tsena, ka ngasina problème ya note. Apvo tsipate kensi. Docteur Mahoma, mashallah, za fikira zo nkali. Yambe, ngore hamdjibu, Docteur Leila taredjezize, weya, eridjo hereza, place 5 heures. Il faut, wake recherche. Kama mtabihu. Halafu muni ngapvo, ngasina maana ma, ngapvo zikwe la tabika ndjema. Kaubidi ukabala, ngapvo recourse, yaani, zandzihwa, narangalie makati ya médecin fulani, wakaya, ibala ko pvanu kwa hili. Uke ze problème izo zake tsukila. Waka wazitira tsano, emba hindru yatru muhimu, ndo ukane recette yahatru. Ya nyinji, nilime ma personnel, ya wana mitsona, djumwa pvala mwa hono, kwa sasa. Itsina heliyo. Ba, en bref, iyo nde ze problèmes ziparihani hao. Il faut, après ça, iyo kasa juza problème iyo, recréer vision. Ye vision raka hamba, mathalan, vision raka kumbwa pvanu, face à covid. Namnadje uka pvanu, aslan, ye problème ilo harumwa ye ICP, ye problème harumwa ye covid hunu Komori ndzima. Ye programme ya contrôle et prévention des infections Komori, ko ministère de la Santé, article yo kedja. Yaani service. Iyo, ukana, yaani, kama nde hula uliparisa kunga pvo service ya nutrition, uliparisa service ya vaccination, uliparisa service, zila zika uliparisa. She service iyo, ye bureau iyo, iyo kaitsi. Mahende ya djiru kahende, wade una kwa hadja, washanga. Amene namna maudu sesho kuna mdjuda wade wa nyumeni, ha? Washanga. Dema na bahiko mangala hunu. PNLP, PNLP, ze PNLP, Programme National de Lutte, zenyi wade zila, kwa zila ngizo individu. Alhamdulillah, ze budget zezo na mapesa, pvahanu wahimi pvala, ngono kabla kwa yatimize no, yaani kapvatsi djumwa pvala. Sheikh Aubidi, apvantsu mimi ntsura kushukisha PNLCOV, Mwenyezi Mungu atupe shari. Aya Programme National de Lutte contre heri, le coronavirus. Sema toshe, ka, ngamtukuka budget, na mapesa tuko tsayaliwa, venga djolo méthode yo. Tayo shango, djo wale wasaya, PNL. Fa izo ntsi pia, ikobidi système yehe ICP, yo direction ya ucontrôler na uziya ze nyiwade, au ze infection, kan zitsidje montsi, ziziye. Au zidja zicontrôlewe. Fa, efasira wendi, apvasa ngasi Mbadjini hunu. Namnadje sisi ridjo contrôler wola mwani, ula kenge mwani nge positif. Karina ufanya mane ma Égyptiens djana, wala madocteur waroha wane wako traiter wale. Wa madocteur wa infecté ha. Ngawo mdzima harimwa wo mbaba yafu. Ngabidi yarengwa yadjere djezolo dahoni yawo ya, kula mdjini yawo ya, yadziwa, wandru mdjini wamkana, no, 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 kana dziwa munu. Zili tuna wade hunu. Fa, tiko tsame zo kahindi, namnadje ridjo contrôler wade, namnadje ridjo hindi, faire prévention wade. Fa, iza dunga yapvo, ye vision iyo, ukazi singa mbo Mungu, insha Allah, 2020. 2021, vision rulo niyo kana, rishinde rike ma pioneers, rike wandru wa utrendeya, rike mfano. Hema bavu ya saya, rishinde ricontrôler wade unu, rishinde rifanye prévention wade unu, sha izo zontsi pia ngazo hudja hasibabu ya la valeur, yeza Mungu zuko, nezo ngazuka hudja, Mnyezi Mungu thumma, de ma personnel, rilo nayo, ngedjo hudja hasibabu de centre sanitaire, rilo nizo, iyo ne de vision. Ye message rilo niyo kana, hene mdru yeshinda passer soin ya lazimu, khasatan ndo wade unu. Tayib, iza saya, ilo muhimu de valeur. Tayib, ye valeur ya mwando, ukana nge mdru djo kana sipanu, afanyo hazi, kapvatsi mhodari, ulo pvanu, sha ngarifanyo hazi pvanu en équipe. Heze niveau pia, sontsi pia rikantsi pvanu, ha sontsi pia hunanya, rikantsi pvanu, hazo mwenye sontsi pia. Iza dunga, ndo ukana pvwadjiri uadilifu, ya raru, ndo ukana sontsi pia, si sawa, yapvo, karaka udja ukaye hazi nuri rihemru, wasahiri, yatsifanye, yasanye, ndjo uke respect. Ye mwatru ndopvi, ye mtiti ndopvi, yadunga tsena rifanye hazi ya qualité, uka tsena uka créativité. Fa, izo en bref, iyo nde ze ndrongoo nikokusa nimwambieni, ukana yapvo ili ridéterminer ze initiative izo, zindje ndziani, il faut rindje harumwa ze lapitali, zipare no unuzi pia. No, ye hazi iyo ketsi nyangu, ibidi rimikilwa wakati, rifanye hazi iyo. No, heli ridjo ufanya, mbeli ri mtsahoni, ndo ukana, heni mahala tsaho rende, basi kuti mori, aunga mbeli ngani. Sindelo docteur. Sinda saa sita. Bayi sho ngaridjano pensi ndzima, mpaka ngaridjo djira udirika, pvala ngaritsaho pensi fulani. Heni usiku, apvo tsona mfuka heni usiku, ati ndo djera rongo mongo heni saya. No yapvo, tsena ngabidi heni usiku ndo ritsaha. Bo Usmai, bo Monsieur le Maire, epvala ze ndrongoo zina zisadje. Bo isi yoka heni usiku ila hazi heni. Shi hazi tsi ya mdru mdzima, karina ushinda rifanye budget ya mdru mdzima. Fa en bref, iyo nde ze ndrongoo nakozamba pvanu, ne hazi inu tsi hangu amiche, sha tsi, rikantsi mkontso mwando, ritsika Muhoro, ruhaya apvo tsena, rende lapitali ya Uziwani, idja lapitali ya Fumbuni, ne mama médecin wontsi pia waparihani hao, apvo ngapvo wandru, ndo ka riko zirungu zilo ka pvanu, ngapvo tsena, rakantsi ma médecin tsena, ridéterminer namnadje riko fanya intervention. Fa en bref, iyo nde ze ndrongoo rakotsaha rizambe, ye mana ratsuti ya uka rikotsaha masque fulani, hau ndrongoo fulani, au karina ushinda rizamba apvaha. Au kaya, reme mna mfano mtiti. Ye msaada wadja unu wa Shini, wadja pvanu. Ulo ne ze masque zilo Komori yontsi pia, izo 200 000 za cache-nez. 200 000. Tayib. Eka ramba nde ze 200 000 izo. Plus, ne ze cache-nez zilo harumwa ze lapitali za Komori zontsi pia. Ne zilo Pinaki pia. Tusubutu nilapve amini kazidjadju, yaani kasi djumwa 400 000 à 500 000. Tayib. Na tsamba ukana population ya Mbadjini basi. Population ya Mbadjini basi, ngo 100 000. Heni mdzima, heni mdru mdzima ngebidi yarumie par jour, trois cache-nez par jour. Yapvo yo 100 000 fois trois égale à combien? Yo 300 000. Apvo narangalie ukana, apvo hata ula msaada. Rudunge shoka ngari mshulo msaada. Ngasi nebe. Ngasi, katsi hata. Lidhalik, ngebidi rikentsi sontsi pia, rikubali ukana ye problème inu ya hatru sontsi. Fa, ngamwelelo himapvo, zinu ngakotsa mwambieni, fa, kwa hazi ketsi yangu. Aho, emradi ya mwando, heni makati mbe karibu nasi. Mbe mwishiliani, ndo rishilia, izo ridjo mwambia, sababu tufanye zontsi pia, insha Allah, riparise ndrongoo djuka amani, djuka qualité mkuu. Ba, marahaba mendji, tsika mle haku, haukana ze ndrongoo, zikotsaha, ok. Nde wale meo. Marahaba mendji. Shukriya. Bon, voilà, directeur, la parole. Wandru fanya mna précision apvo. Wandru apvo. Wandru tsaha samaha parce que il y a une urgence. Parce que ukana izo nungu wahamba. Izo nungu Salim na Hilati hamba. Fikiri kase nungu zo muhimu. She réponse yo ndzima. Pvanu kapvatsi ndrongoo zilo impossible comparable. On peut les avoir. Ça, il faut avoir une idée. Là, oui. La question est là. Eka lapitali hundru dhwamana wa kweli, ulo soucieux ya ufanya ze ndrongoo he namna ya lazimu, parce que zontsi kayina mndru na hazi yahe. Il a sa famille. Eka ngolindo Komori, upvehe kartasi, udjibu wakati wandzao. Ça se fait. Donc, il faut une idée, udjelewa ka wanu tsi investissé, wana mission kadha, ngalindo wana résultat kadha, ya nge lazimu hena twasi mndru, hena tsahe mndru, uzifanya. Ça, c'est la réponse. Ça, c'est vraiment la réponse. Pvanu ntsi inu, ni bo le roi nambia que notre santé est malade. Notre santé. Ze problèmes zilo hunu. Izo ni ze problèmes zilo harumwa ze lapitali zindji za hunu. Izo wazamba. Kapvatsi personnel, kapvatsi personnel qualifié, kapvatsi budget, kapvatsi ma médecin wa amini wizo wafanyao. Kapvatsi ma médecin wa amini wizo wafanyao. Kapvatsi ma infirmier wa amini uka inu hazi. Kapvatsi tout ça, kapvatsi ma gestionnaire, nous, ça, kapvatsi ma directeur, tout ça là, relié à notre santé. Sha pvo, ntswamba kana pvo litutwa na résolve, na révolution. Mana mne mwana weya hamba. Ikana sina chef. Comment fait-il ukana leo idjo kiri ke atali ya fumu? Nonso kana bina mgoma Swahili. Rien de ça, ikana mapesa hata jusqu'à 15 à 20 millions. Akana dans un compte. Il n'y avait pas de miracle. Rizoka uamini zo rifanyao, rika uonana hena wakati, rambiyo wandru, pvapvo weri aide, e namna ufanya, weri accompagner, pvatsu weri. Kapvadjaka miracle. E mana ze ndrongoo zinu zilo heli inu, ndrongoo zontsi piya rire mwaku, ridécourager hali lapitali, rilawa. C'est exactement, c'est la même chose. Inu mana ze ndrongoo zinu zidjiri. Mdru msoni médecin chef, hadjuwe lapitali Fumbuni, hadja kantsi ena hundru poste budgétaire. Hadjuwe ndzahe basi. Bahi katsunda mdru, ena baka enda hundra biya mdru, ke mdru ola ndzahe, basi, rizirantsi, rizirantsi, rinégligé, parce que apparemment si wanadamu, risouffre, rionekana tsire magungu, ohangu hula, hata ntsu ntsanu, ni mafumbuni mwanu. C'est le jour où tsikana ntsunda ro ndjaka usiwa. Tsire mwa tension, hasibabu ndja. Et de ce jour, tsire nge amini katsina paro ingi hata, e mi ndja paro ingi hata leo. Mi tso daza tsika mundru tsi mndru. Donc c'est comme ça. Mi mwanadamu, ndjako lazima nifanye wasa inu parce que nami na responsabilité. Sha mi mwanadamu, je peux pas être comme ça. Mais tsina wasa inu na 26 heures, mhoma tsuwo. Wo hadja tsi mndru hata. Qu'est-ce qui se passe ? Rikani mwangu tutu monana. Parce qu'il y a, le chef de l'hôpital, c'est le leader, c'est la. Sha de kana Salimu docteur, moye docteur, mhoma docteur, ndi, wapare, ewa ngarifanyao. Nous, les gens. Donc, nous, ngamfikiri ukana, e démarche wakantsi yo, c'est une très bonne démarche. Ngamfikiri, pvanu, malheureusement, je peux vous dire, ricréer comité, sous-comité scientifique nini. Le président wa recevoir cadeau na mkaka ile wa hayi, mtaza no mwanza. Je te dis, le président n'a rien compris au conseil, nous. On va dire, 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 bon, ben, je n'ai rien compris. Notre santé est malade. Voilà, en tout cas. Juzi hawaishiya zika comité mfukare. Sous-comité mfukare. Comité ya scientifique, comité ya prise en charge, comité ya logistique, comité ya communication, comité ya sécurité. Basi wamba shida mamba rongo. C'est sécurité. Baanda ni sharafu wala docteur wala shida mama mno. Juzi na uha kwa mna ari mwale kwa. Na we mapesa na watimia. Ewe mapesa mendji. Mapesa tuno kwa mia plus de milliard naya. Basi na oya kwa milliard naya. Basi kwa shukwa ta iba. Bon, docteur. Abo mi ngani mwambi yo kana ngasina problème. Et je suis tout à fait d'accord, kana ngasina problème. Na rekoza au yuambao, mais comment tu peux comprendre ? Ukana 70 médecins, walo hôpital El Maarouf, wafanya hazi, kwatsushinda uradziya watsaha facture pro forma ya scanner ya 200 millions. Wambo mahala niliyo, wadjari sasa ya sirikali rehula, rehula lori dénoncer. Ukana ma yo sirikali ni tuja kwa 200 millions. Shashinda ni 700 mille hayi cha irenge fanywa ba. Mais c'est des problèmes réels, bwana. Zinu zi problème, problème nkuu za ridjiliya. Harumwa ntsi yinu. Donc, aho mndru akabaka na rangaliza mbadjini. Wewe, na rangaliza mbadjini. Non, non, mais c'est réel, c'est réel. Na rangaliza mbadjini. Mais c'est apvasa inu. Nde Mungu adjaaliya tsa wonesa ze points forts, quand même, il y a une sensibilisation sur ce fait. Ngapvo ze lapitali mambo ya misore nda prise en charge, e corona, parce que nde ari dominer. Wana wasa ni tsira mndru na beka tsa ma fonctionnaire ni kwa djata. On doit continuer, ndini, riwoneke ambulance ke djami nyando yabo. Eka ri identifier mndru rimbehe hula mahala niliyo. Wende wamrenge prise en charge, eke madocteur kana utsona mbi watawa kamba wewe ni mwali. Mtsudjuwa. Kana utawa. Ah, wewe kuna utawa mumani amini. Ah. Kana utawa. Sha wale nja kuti nja wona wati la mndru wa prise en charge. Ah, sha. Ah, mndru ndini. Donc, ze zombo hizo mndru kamba laka. Mimi nganifikiri ukana, budjilo linu budjilo lo djema. Ah, apvasa yinu, namna continuer. Kuna salimu banga bo pa aspect ulo théorique mbapvi. Par rapport ya he ntsi, et par rapport ya he, parce que mndru tsuliva ufanya zidje. Donc, mndru angalie, au moins tsudjuwa, engaritsaho médecin wanga, engaritsaho ma infirmier wanga, engasina droit ya wanga. Parce que non, c'est muhimu. Na il a été bien dit, hano kana lapitali ya sirikali, ukare lapitali ndo liko wangu. Ça peut pas, ça est ma, voilà, ouais, donc en complément. On doit complément. On doit complément, ils ont ça sirikali. Il faut qu'il y ait un médecin. Et là, c'est un bloc. Chaque fois qu'on bloc, il faut répondre à une chirurgien. Et qui est ministre a refait un autre, il est président du conseil, il y a un autre, il faut qu'il y ait un autre. Il faut qu'il y ait une situation ya lapitali ya hatru. Parce que pvanu ye problème ndiyo. Risasanya ola rifanye situation ya lapitali, ndizo ranza, on va débloquer. Donc, ndizo haraya utowa, rirenge médecin, rirenge ma infirmière, parce qu'ils ont droit. Ngeri munde mndru yarifanyeyo, munde mndru yaridunge, munde mndru yarisasanye, munde ishiya, ngasina atu, nizo ambao, bale e fonction publique yo, yo, Junaidi, Mbadjini, Jango ministre de la santé, hein? Ndiye yabo secrétaire général, Iban Dashi. Hein? Mbadjini, ngami yabo ngami karibu. Imana ritsumdjila na sisila wa sisila yo, kile raparana na parwando au bureau hangu, na nyima médecin na makarishiya na mlibule chawi. Pourquoi on a korenge muziwani, umbe uziwani, uleta mfumo? C'est des choses comme ça. Sha izo mshida zifanye, kana sina leader. Sha sina leader, kasina mshida zifanye. Baike renge ridja, zitsonginya. Hauwe aje, watra wende zao. Na sisi kasina wakati mshida zifanye. Moi, je vais bien, je peux bien. Uguru djomanza sha kusina wakati. Parce que, kasisi, entre parenthèses, za kwa kwenda na secteur ya maternité, la scanner personnel, ndio nifanyia nini? Amba nifanyie rapport ya ressources humaines. Na besoin de, il faut être pragmatique. Amba haya, on a besoin cinq sages-femmes rajouter wanu. Quatre infirmiers, djau, djau, tsunga na kula na ufali. Nde hula usifa jihadi, unike liste. Unike liste, basi. Haibala nere ya tsi signe. Tsi signe, na signe, on va voir, on va signer. On veut ça, on veut ça, on veut ça. Ba wangu waona wakati ngona djimini, même moi, kuna na utandeshe ushindi. Donne ce qu'il faut. Tiaze numéro. Si, si, on veut ça, ça, wao, ngwaona wakana ngasina besoin ya djau na djau, watu wao. Sha shizungu shindji tsena, wao, ils se perdent. Donc, il faut mndru ake pragmatique, wame ngatsaha wandru kadha, ngatsaha wandru kadha, parce que ngasina besoin ya kadha kadha. Halafu yende, wandru wangu wake. Pvanu. Fanya izo wadjo fanya, c'est ça qu'il faut. Pvanu kapvana ntsi izo na discipline. La discipline. Miso lo renge modèle wahe nini, wahe santé militaire. Sire ele tsi kapvona mino, rifanya, nini, imi ane ilati. Ndo bahindi, ibale eshi, wahe nyumba bloc ila, ritia wandru, ritashe kombe, riwasuli mvula. rifanya dentisterie, ani stomato, para stomato. Basi na des chambres za VIP. Ona, eka wende iho, ngo ndo ma infirmier qui travaille. Des sages-femmes qui bossent, des laboratoires qui bossent. Donc, tu as les moyens. Ona, et tu gagnes le même salaire qu'un gagnant. 70 000 à 80 000 ma infirmier. Sha la discipline militaire, il doit servir. Et lapitali, oui, on se dit, ouais, par rapport aux RSM, toi, tu as. Et maintenant, il est toujours dans la foi. Que c'est des Comoriens qui sont là. Mwana, tsi ono pharmacien, we docteur en pharmacie. On a fait un doctorat, il y a, on a le lieutenant, ou le, ou avec politesse, na hindri, katsulenda. Donc, mimi, anifikiri, kana, kana baraka. Lazimu kari mna tableau ya heze postes budgétaires rilo nazo, za haki, za lazimu rike nazo, eza tawa, o izo ritsahao, no wakati. Basi, yo nde lugha handani. Eka shidi ridjuwa eza lazimu, wakati wando na ushinda rione namna. Pale mapesa mdjo ya hundra. Donc, pourquoi pas kwa fubuli wana mapesa? Je rwambie kana wana un hôpital qui veut démarrer, na mrinike 10 millions, mrinike 5 millions. Ni commencer par ça. D'accord, ni mwanzo l'hôpital ya démarrer. Ba ike ya Mbadjini, sha na mrinike pour démarrage 10 millions. Yukao zito wazifanya. Donc, ils ont dû shinda. Sha ndo shinda, ndo kana bara. Abo, bon, mais de namna wafanya hivyo, c'est bien, lazima uwe des propres. Sha mi ngamina documents zo ndo kombeshani, sierewani mashinwa, un rapport, ketsi de haku, yaka ufanya historique ya coronavirus, ne namna ya haja, ne prévention yafanywa, ne namna wa gérer, ne situation ya tawasa. C'est un très bon document, nzo wa shifarantsa shangu, wanere yawe yawe, ndireliye, 68 pages. Ndireliye, nimbesheni yo, ndje mwangaliye, namna ufanya. Sha, bon, mi nafikiri kana c'est une première réunion. Bon, docteur Salim, marahaba mendji. Mungu nadjaanlie laliba yake leadership wa muhindrini. E mndru woyi kashindi, rishindi riwana naye ba, nde ila nambi ambassadeur Fritz, basi zinga sena mwalimu lo mare ndo rifanya le dada. Mwalimu lo mare ndo rifanya le dada, Mwenyezi Mungu adjaanlie. Rike na mshaidu, ritsi, halafu wakati udjirangaliye mba vipvi ushinda hamba vyamba. Sha nafikiri kazi ndrongo ne ngati ya zamba zinu, za personnel, vraiment c'est important. C'est la base de tout. Il faut le personnel. Ba ike ketsi compétent, sheka sirikali to irenge personnel, ba durushi la ba former au fur et à mesure. Shori irenge, irishinde. Halafu tsena rangalo walo lapitali tsena, ayi watsona hata ankili ya ushinda fanya hazi lapitali. Watoto ziyerejeza na damu, na mshahara, na kakuchida wa walima. Ah oui, il faut fermer les yeux. Anu kada chida ni kwa rupi hazi. Ah, awasa inu. Arumba ruwalinki, shike ngasina wangu 10 wa ube ya na kwa tube ya hata. Abo narikera vili, siyerifanya shibaba na mwana, riyerendeke, riyope. Donc, abo mimi, abo izo ndiza baraka na baraka, abo. Au c'est docteur, on va parler. Monsieur le préfet, monsieur le directeur ya djuha. Mbeza hambe hadisi pvanu, nakamwambia hena shika kwando mhogo wa mdzadze, ndesha una nyongo, hale. Hamba harantsi lapitali. Sha izo kadjarantsi. Na ila titso, Salimu, haripara nkado ndraru nne. Mbili ho biro hahe, mbese na mbili ho biro ha ministre de la Santé, hasibabu ne lapitali ya. Ah, oui. Ya Fumbuni. Hamba pvanu karandzo siku ya mashakala hatawa, sha zo. Sha bo misi, kadjadjuwa. Parce que donc, ama ministre tsena, para nkado ndraru nne, hasibabu ne ze ndrongo zahe lapitali ya Fumbuni. Ya, ho biro hahe, rende mwese bala deux fois. Na mwese nkado mbili yo, wa biro ya ministre, kwa wakati mdzima rikanda sina. Kadjarantsi, ye, ze ndrongo zinu nguzidungu. Wanemba vacation na kufanya ya wanu wadje, tsika uona. Na yo tsika bishiwa ni Fatuma ula hata, mashaka hata, nini za hata, ni manisa na Salim. Ni manisa na Salim. Salam alaikum. Bala, ze tabu tuzo zile hopitali, monsieur, sina wangu. Rieleze mashaka yaliyo randzi direction na ses personnel. Afu ridja rihadisi sina weli rihundre tartibu ripvire, rieleza ukana, msiju kandje maka urifanyila note. Ike officiel, c'est la direction kana dodja rishindana. Uka wale personnel ubaze ngara ye mapesa. Ili waone namna zilongo zobadili hezi tabu zi. Sasa mabadi mdiho wangu. Zirimia nampe. Sha idja toujours zilongo zino kasu wenda nyobadiliha. Manake direction wadja juzi wadja wakana kana mkiniha. Wake gestionnaire na comptable na DAF, personnel wa zingari na pesa. De direction. Direction ya mdjidje kwa? Direction ya hôpital, ndo wameza habari izo. Donc, ridjari mvurana mbapvi, ronoka bese sudjenda zende hule. Manake sudjenda hule tant que notira kedja tolwa, tabu zino ngazidjenda hule. Amo ngwadjudja dota pression. Patudjo onoka erifanye, erichililie. Yeri riwanike, nasi toujours raka ridjashinda rahundra tartibu. Donc, monsieur le préfet aka hadjadja hadisi, na haukana twara mwono ritsimane ne la direction, ramba eka ngarichililiao, ibese ze conditions zinu, zikere ini randzi ngerishinde richile ze mali rimikeni riwone. Eka ngaridwabo msadjadja ula, yeka ngezorudi zikauhe, donc zikatsaba, burlo banzi, donc zunde solution. Karichilile ze conditions ndo nunga hawila noti tolwa, hata ridjodja na directeur, c'est là rimbe dhwamana pvapvo directeur ngozirengo, mana zinu ngatsudjenda zo empirer, tsudjenda zende hule, nena mezi ngozi. Samahani, na ordre du jour, amwe zahamba. Ngapvo zahamba zindji ngapvo, il y a la politique stratégique. Sha ngapvo ze urgence, il y a le feu à la maison. Eza la yaba. Sio zahamba ngapvo, zahamba ngapvo. Ngapvo problème wa wanu, problème wa leader. Donc, ila ya pvanu, harumwa ye zahamba, ngeyandzao ye poste budgétaire yahe chirurgien pour pouvoir démarrer. L'urgence à faire est immédiatement. Andola tsahe moto ni mashini. Ila ya pvanu tsena, yahe sage-femme, ma sage-femme. Yake statutaire. C'est-à-dire yake, les postes budgétaires, yahe médecin, voilà, yake fonctionnaire. Voilà, je vois ces modalités. Voilà, voilà. Voilà, ça, là, tu vois, on a pas bien, au moins, on est en train de chercher tout à fait, voici. Il a 3 mois, il connaît pas. Ah, voilà, c'est ça. Abale, directeur. Man, c'est mabalo pia, tourne quand il y a deux leaders. Apvo leader udjoka le directeur, apvo kapvatsi si udjoka ordonnateur au niveau ya administration, udjoka ordonnateur au niveau ya finance. Apvo mashaka uya. Sana do rande mini chirurgien, comment tu... Bien sûr. Udjofanya hazi na opia, c'est une équipe. Sha avant tout, la régua dégager leader. Wandru pia tsodungana ndo afanya, wandru pia dungana wadja. O ni makonzi ba. Wakofanya namna. Wadungana wende, wadungana wadja. Donc, ze éléments ndraru zinu, zireka ngizo urgence ya ufanya mfumo. Apvo tsuka récapituler ye. Sha pvala madame hamba ndrongo zilo muhimu. Pvala harumwa normalement statut. Et docteur, et directeur, c'est le conseil de l'administration. À la fois formalisé wa ministère. Donc, mameri wala wakaya, wasawanzao, bon, docteur, directeur yakava, aise contrat, yapvo soit on recrute, wadjuka ukaya wanu conseil d'administration, avec président et maire, ilazimu au moins wa formaliser, on aime au moins, wafanye PV, wairehe, yo se izo prérogatives zahao. Yo, wa identifier mndru, waone namna ufanya, waishiliana. Maintenant, wa contrat wala hisa, wala uliyo, hisa conseil tsena itiyo. Yapvo waha solution. Hasina solution mbili. Soit, wandru wa prolonger le contrat wala uliyo, au wandru warenga, wafanye notre, wanike médecin chef, qui est là, sur intérim, en attendant procédure ivire convenablement. Mais si il y a une procédure, oh non, parce que kana... Ajaona ndeho, ministère rimene devant le rôle. Mane nani? Le secrétaire général de... Jean, ule mtu ndio tumne hapa, ataka nafanya. Ça veut dire, car moi, urgence, le ministre, vous nommez d'une façon provisoire. Et c'est permis. Et ça y est, j'ai procédé à la régularisation. Même à casa. Et quand on m'a provisoirement avec quatre, le premier conseil, nous avons procédé à la régularisation de la situation. Parce que d'abord, il y a l'urgence, il y a l'urgence. On a choisi de... Donc, bah, ni ma docteur, ni moi, kapvatsi hata ulo fonctionnaire. Auguste, ya. Mi fonctionnaire, sha poste billetterie neti. Ngoli wapi? Nous renseignons. Voilà. En instance d'affectation. Ah, ngami mahalani, sha tsikandza na mbeka. Ngami Dzahadju, tsido kalima milima ngami Dzahadju. Wala nakandza na ndjeze. Nakandza na ndjeze. Nakandza na ndjeze, handani ngamshukuriyao. Sasa tsena si ma médecin, ngasi tayari rifanye hazi. Heni namna mdjo uripveha. Sha ndizo mwawa zamba apvo de leadership. Eka leader, c'est-à-dire, pvanu kadja rantsi lapitali, sha ne master. Tole sha tsonga wisha ukatsenza ngu mahalani ho na tsatsa mbapvi. Sha kapvatsi tabu, karudi redjei hunu. Ngari mnikane garantie, besoin idjo uripara, ngaridjo hudja rifanye hazi pvadzima. Donc, ma docteur wayili, watsona poste, mdzadze ulo lapitali na, ah, Misbah. Voilà, docteur akaha. Voilà. Voilà, iba ndjiwe comme ça. Ifanye éclairage. Rito wa wasi, mshere, mtuyo mshi, mtuyo mtuyo redage. On va prendre une grande décision. Baruka u to wa wasi pia. Nusu wa mwalo na ze contrat za ndrabo. Sha apvo, iyo ngeni permettre o, ridje kentsi, rirenge, owalazimu warengwa, parce que pvanu ngasina mafundi mendji, watsusumisa. Ngasina wendji, wenda Ulaya. Ngasina ma infirmier mendji, watrawa. Ngapvo wandru pia wenda zawo. Apvo nge, karibu shinda ridonza kaula nge, kuna kentsi, sha ngari, wandru wao pia. Halafu ngasali watowa, mseye, wakati djo udja, ridjekana wanu fumuni, ngasali wandru wararu, ngasali wanu fumuni mararu.